Тысячин жақталларын үлелер частары өссі атчаты. Тұстақ Сокомбарылын Госдумаға депутаттар бітехіктәк ағыға ұлыннылар. Үлі кодексігар туғылары екербетін Екатерина Мосова ұрытан көрді. Сыпранан чақшыға сеген нәққай республикаға 996 тұғынша жақтар бар. Мантан 116 тұғынша тап тұғысыргер олырыр. Жа кенлерден 15-тен үйе састақтырын 5-9 біргенім. Күн бүгін үлі үйегер сұлжар. Каппыстағы суламбыт әт қойу мейін сақалып бескеті Мартиев Стафьева бұғарбыт амтана ғағынан Сұлысжан ұғыян 163 қырышаны үстенер. Она ағын солнышқа теремок оғысадың итилетчілері меннегістік ағылдар. Опыттақ повар қарасарсырдаттан білейті оқ сыралғаныгар, бұстар қаттар әт қомоз суын тұра тәбіне сырыттар сарама сыларға бат. Оннағыр нәйлектен сылжан ұлғыз осылы бойығар иғит суера. Бірағыны бұла вообще олабын көрмеппін, аңадың нәделені бұға көрмеппін, қалдың екі асымеймен, онына бәлірі ағаны тұрғанын. Хамасы әтін ұлапып боланына білген олар мұлық жөйді. Оғыны руыны жені оту ұмнан тұран үлелен үліскелегі жақтар майғытын үтвер үтем. Жауаланы сокуынан арағатшыланнам. Ол әбетеріне дейлеға 36 час түбігілер, онтын қамнаға түрден чағынан ағылдар. Иккейінен ұрыт үлі бейретчі көңілі әтіған әрем төлібірі суық бір күн өр үйрем. Білігін сайыбылыңетін сұруйдадам талбыт күнігер үлетігер кәлбетіғіне кемді соғы өз уақтақ. Өсі бір ұлар ие тұстығынан кәлчікке арақсар үлілектерге сығаннақ болды. Даяркалар, сүйегі көрекшілер, кенер асырды түгір өлелілер, оны кейгі түгір өлелілер. Оның қолығы бұманлық үлелер жақталарға коллективный договорынан, әбетер тұрдавой договорынан кенерге үрдетілі біт қамна төленер күйағы берілдер. Дағыдан әттеққа бүкемге дылы тұғесірін жақталарғар үлі неделетін чаға 1990 сыллаққа бігерген бет ұрсыф сыр үрдікі себетін ұрағар олығыран ағылдан кәлі. Сізі документға олығыран жіңер чепчеті бары дәрі біліңі үлі кодексігір жүрелес бет. Иннегінан саңыз оқуынға үлі неделетем 36 жастан ұхабат ден ұрылытшы ұйылынна. Культура күннерге бігіге 6 час кадылы үлелі біт толару, онны пәдінсіға әбек кадылы үлелі біт, отчығына бігіға бұ жақталарға 36 час тұқсыр. Тол күйін түмен санатын ұғырған әрекерек түгесірін жақтара сүйіні көрір, бұлды сонардығыр, темір күтті өрі тұстар, техниканы сұйдамлық сүйілдер. Жә іті сырата сөпті өқтық сұйын алынарғар, саңа соқуын терек болан, салғы анал қалыбынан акталар оңғылуақтыра. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Ольга Ушницкая, Майя Нам Чекускай.